Lambâ' toman atanya ka orèng, "Dâ' remma sowara mon terro nyamana, jâng ghulâ?" Bi' orèng èbâlâi, èsoro jhâ' ngakan sè sap-kasap. Ghulâ la ambu ta' toman ngakanan dâun jhâtè. Ngelakar lapan. Mon terro nyamana sowara èsoro jhâ' ngakan sè mengandung minyak. Ghulâ ta' toman ngakanan jerigen, eblek. Gila, dâ-bâdâ nyocol bâdân lagi, Ka'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum. Wa qala aidan, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan sè kasempatan mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Fauzi Hasbullah sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ra'i jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Hanafi Hasbullah jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Khalil Mubarak, ajunan Akhil Mahbub Kyai Jauhari, Akhil Mahbub Kyai Jamaluddin, bân dâ' sadhâjâ para kyai. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Bapak Mauludi selaku pangondhâng bân sadhâjâ hadirin, secara istimewa para guru sè alèngghi nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pènè' seppo, secara istimewa sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, tor jhughân sè nyeppowè dhisa larangan luar. Bân sadhâjâ para seppo sè hadir, tor jhughân secara khusus sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Haji Daris Salam beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè ka'dimman kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara dzikra maulid, tasyakkuran, tor jhughân ngaholè sadhâjâ almarhumin almarhumah dâri keluargaèpon. Ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' ka Allah, sampè' sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè nè'mat rajâ lowar biyasa, èngghi ka'dinto cekka' bân tepteppa iman è atè bân è dâdâ kaulâ ajunan. Sè ka'dimma kalabân iman ka'dinto kaulâ bân ajunan èjhânjhi'i salamet è ajunannaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami-sami anyo'on areng-sareng dâ' ka Allah, samoghâ'â iman bân Islam sè cekka' è dâdâ bân è atè kaulâ ajunan ta' èbu'-dâbu'â sareng Allah, ta' èla'-kala'a sareng Allah, sampè' kaulâ bân ajunan abâli dâ' ka Allah kalabân catetan husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân èparèngè nè'mat sempat, èparèngè nè'mat sehat, bân èparèngè rezeki lowar biyasa bânnya'na. Sehingga ketika èsokkori kadhi mangkèn, insyaallah ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân tambâna akadhi jhânjhina Allah. Ketika nè'mat Allah ka'dinto èsokkorin, maka bi' Allah bhâkal èparèngè tamba. Meskipun tamba ka'dinto ta' kodhu padâ dâri nè'mat sè èsokkorin. Mangkèn Bapak Daris Salam bi' Allah èparèngè nè'mat rajâ lowar biyasa terkait masalah rezeki. Èsokkori kadhi mangkèn. Tamba ka'dinto ta' kodhu nè'mat dhunnya, pas padâ bân nèka jhughân tambâna 10 kalè lèpet. Bisa saja, tapè ca'èpon ulama bisa saja èghântè'è nè'mat sè laèn. Pas èparèngè sehat, pas ètambâi kakowadhân jasmani bân rohani untuk ibadah dâ' ka Allah. Ka'dinto tambâna nè'mat sè lowar biyasa dâ' kaulâ ajunan. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto Tong-sèttongnga manossa sè èarebbhâghi partolonganna ketika kaulâ bân ajunan maso' dâ' sèttong alam, sè alam ka'dinto nyamana Yaumal Mahsyar. Neng arè ka'dinto tadâ' orèng sè bisa nolongè sèttong bân laènna. Sampè' Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Ketika maso' Yaumal Mahsyar ka'dinto, napa-napa polè tatangghâ, napa-napa polè sapopo, napa-napa polè èpar, ana' nèka buru dâri rèng towa, lakè nèka nyèmpang dâri binè, binè buru dâri lakè, kabbhi sibuk kalabân urusan masing-masing. Bahkan sè lebbi bahaya, è dâlem ayat sè laèn Allah adhâbuwâghi, "Al-akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqin." Bânnè coma buru, amoso, ana' ajhungka'aghi bapa' ka naraka, bapa' ajhungka'aghi ana' ka naraka, lakè nyongka'aghi binè ka naraka, binè nyongka'aghi lakè ka naraka. Sèttong orèng sè bisa nolongè bâkto ka'dinto. Pasèra? Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Orèng sè laèn kabbhi buru sampè' lakè binè, ana' bân bapa'. Kanjeng Nabi justru nyarè kaulâ bân ajunan. Tako' bâdâ orèng larangan lowar sè ta' salamet. Asojud è bâbâna aras, ta' kasokan ngangka' sèra. Tako' bâdâ orèng larangan ka'dinto ta' maso' dâ' sowarghâna Allah. Tako' bâdâ sè cècèr è narakana Allah. Mangkana, mangkèn sampè' bâdâ acara molotan. Nèka nonjhu'aghi sè partama, sakèng dâri bhutona kaulâ bân sampèyan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ' nonjhu'aghi bahwa molotan nèka ta' kodhu bulân Molod, makè bulân mandi mawwal, mandi lahèr padâ. Mangkana neng kètab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "Bal fi kulli yaumin minal 'am." Amolotan nèka arè napa'a bhâi padâ. Bulân Rasol padâ, bulân Sappar padâ, mandi mawwal padâ, sè pentèng bâdâ berkaddhâ. Berkaddhâ cè' rajâna nga' rèya. Oh, cè' molotanna mon nga' rèya ènggi. Alhamdulillah, mandhâr bi' Allah èghântèna jhung bânnya'an. Oh, ghulâ ngatela' ka berkat, aghâr molèya ghulâ ènggi. Aghâr èpatawa. Pramèla ka'dinto, semoga sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng salamet kabbhi. Amin. Ghi' bhuru sareng Kè Fauzi ampon èsinggung masalah molotan. Maca sholawat, abâu ro'om. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto nambâi dhâbu saka'dinto. "Ma min baitin aw mahallatin aw masjidin yuqra'u fihi maulidun nabi illa ammahullahu birridwani warrahmah." Orèng larangan, mon bâdâ sèttong roma, mon bâdâ sèttong tempat, mon bâdâ sèttong masjid, pas è tempat nèka èmaca'aghi dzikra maulid, èmaosaghi sholawat ala asyrafil anam, kadhi ghellâ', maka tempat ka'dinto sè partama, bi' Allah bhâkal èparata kalabân karidhoan Allah. Amin, kote. Allah, èbâri' sassakan cengngeng. Amin, Allahumma. Ènggi sanèka, tè. Sè partama èparèngè karidhoan bi' Allah. Sè nomer duwâ', warrahmah, bhâkal ètoronè rahmatta Allah. Amin, Allahumma. Orèng nèka mon la èteppanè ridho, orèng nèka mon la èteppanè rahmat, ta' kèra burung bhâkal salamet sampè' ka akhèrat, Ka'. Amin. Sadhâjâ sè hadir nè, èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "La yadkhulul jannata ahadun minkum bi'amalih." Orèng larangan, sampèyan sadhâjâ nèka budiyân è akhèrat tadâ' sè maso' sowarghâ ngangghuy amalla. Tadâ' orèng larangan maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ abhâjâng. Tadâ' orèng maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ apasa. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ambu bâsa abhâjâng èko. Bânnè sanèka maksodda, ente' ghâllu pamarè hadis nèka. Maksodda bânnè, pas makè abhâjâng ta' maso' sowarghâ, maksodda ibâdâ kaulâ ajunan mon èghibâ'â maso' sowarghâ, èghâbây kabellina sowarghâ, ta' cokop, Ka'. Ghulâ bân sampèyan onèng ka bhâjângnga ghulâ bân sampèyan dhibi', ta' ènggi? Ta' osa ajhâlèng bhâjângnga orèng. Jhâ' ghulâ bân sampèyan abhâjâng bâktona kèng èberri' rè-karè. Alako sabâr bâdâ karèna pas abhâjâng. Abhâjâng dhuhur ollè du raka'at pas asar adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Du raka'at tacekka' è dhuhur, du raka'at tanabra' ka asar. Ènggi napa ènggi? Kadhi napa hokomma bhâjâng, bhâjâng dhuhur du raka'at bâdâ è dhuhur, du raka'at bâdâ è asar? Ulama fikih adhâbu bhâjângnga essa, kèng hokomma haram. Bi' sètan nèko, wah, la abhâjâng ka' tang kanca kakè budiyân nèko. Ènggi napa ènggi? Abhâjâng, mon abhâjângnga ghulâ bân sampèyan, kèng bhâjângnga ta' aèssè bhâjâng, bhâjângnga aèssè landhu', bhâjângnga aèssè panjhâ', bhâjângnga aèssè raowanna sabâ, panèka kèng ta' abhâjâng. Kèng man-ka'kamman, karna ghulâ bân sampèyan ta' ètoron bi' sètan, Ka', è langghâr nèka bâdâ sètanna. Nyamana Khonzab. Nèka sè aghânggu ghulâ bân sampèyan abhâjâng, tako' bhâjâng ghulâ bân sampèyan paraddhu. Arapa? Mon bhâjâng ghulâ bân sampèyan paraddhu, ghulâ bân sampèyan bhâkal ollè rahmatta Allah. Mon ollè rahmatta Allah, bhâkal maso' sowarghâ. Mon maso' sowarghâ, sètan dhiddhi' kancana è sowarghâ, mangkana èghânggu bhâjângnga. Mangkana langghâr nèka bânnè, pas polana langghâr, polana masjid adâ' sètanna. Bâdâ sètanna, Ka'. Mangkana sampèyan mon nga-tengnga malem bhâjângnga tahajjud, pas è langghâr bâdâ rèng bâ'-kalèmbâ', dhuli tanya'aghi, "Khonjab, yâ?" "Ngako, ngako, ngako." Pola teppa' ka mattowana èghâdhok bân sajâdâ dâ' ka sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasa kaulâ bân ajunan, pasa saarè. Apasa mon sè ta' adhâ'âr saarè? Kèng sè arasanan 3 jam. Èngghi napa èngghi? Sè abâ'-jubâ'aghi orèng ta' ambu, mèrengngaghi carètana kajubâna orèng ta' ambu. Ibâdâ ka'emma sè èghibâ'â maso' sowarghâ bi' kaulâ ajunan. Mangkana ketika Kanjeng Nabi adhâbu, "La yadkhulul jannata ahadun minkum bi'amalih." Sampèyan sadhâjâ nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, tadâ' sè maso' sowarghâ ngangghuy amalla. Sahabat bâdâ mator, "Wala anta ya Rasulullah." Sanaos ajunan maso' sowarghâ bânnè ngangghuy amal. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Wala ana illa an taghammadani Allahu bi rahmatih." Makè sèngko' maso' sowarghâ jâ bânnè ngangghuy amal, kecuali kèng bi' Allah èpossa'è kalabân rahmat. Atè, pas, lega mèreng hadis nèka, Ka'. Mon, pas, ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ marghâ abhâjâng, maso' sowarghâ marghâ apasa, kobâtèr tako' ta' maso', Ka'. Bhâjâng kamma sè èghibâ'â maso'. Jhâ' rèng kana bhâjâng è masjid, pas masjid ta' pernah pas èadâ' bâdâ lampuna dep-kèdebbhân, "Rapatkan saf dan barisan, mohon HP dimatikan." Èbâca èpamarè makè sampè' abhâjâng. Imam mala sampè' aruku' dâgghâ kaloppaè ta' maca Fatihah bi' sè maca tolèsan rèya. Mon pas maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ bhâjâng, abu, bhâjâng sè kamma sè èghibâ'â maso', Ka'? Mon pas maso' sowarghâ kalabân pasa, pasa ka'emma sè èghibâ'â maso'? Ontongnga maso' sowarghâ nèka kalabân rahmatta Allah. Mon kalabân rahmatta Allah, nè, sadhâjâ sè hadir nèka maso' sowarghâ kabbhi. Mon ta' parcajâ, yâ, torè la mangkat. Mon ta' parcajâ, ghulâ rèng parcajâ tinggal nang-tennang. Èng mandhâr padâ'â lanjhâng omor kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ'â salamet, amin, Allahumma. La dhimèn, nèka bâdâ sèttong ulama, dâlem kètab nèka èsebbhuttaghi al-abid, orèng sè ahli ibadah dâ' ka Allah. Ta' ghung-tangghung, Pak. Nèka ibadah 70 taon. 70 taon nèka dâlem kabâdâ'ân zuhud, dâlem kabâdâ'ân uzlah, dâlem kabâdâ'ân khumul, dâlem kabâdâ'ân nyèmpang neng-enneng è attas ghunong, tako' èpangghi bi' orèng, tako' tageppok kalabân kama'siyatan. Ibadah 70 taon tanpa alako ma'siyat sama sakalè. Oh, dâpa' neng tèmbhângnga amal ghâjâ' ghânjhârân, Ka'. Jhâ' la 70 taon nèka ibadah netto'. Omorra mungkin 90 nèka, 70 taon nèka ibadah malolo, tanpa ma'siyat sama sakalè. Bân ibadahna ètarèma kabbhi sareng Allah. Sampon ètèmbhâng neng mizan, abbhu, berrâ', ghânjhârân kabbhi. Allah pas adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, ajâ, pamaso' ka sowarghâ ngangghuy tang rahmat." Orèng nèka pas mator, "Ya Allah, dân ghulâ bânnè kèng ta' kasokan dâ' rahmatta ajunan. Kèng dân ghulâ ibadah 70 taon nèka lesso. Dân ghulâ ibadah 70 taon nèka abit. Dân ghulâ anyo'on dâ' ka ajunan towan, pamaso'aghi sowarghâ ngangghuy ibadah bhâdhân kaulâ, ngangghuy ghânjhârân bhâdhân kaulâ. Ma'lè èghâressa bân ma'lè aromasa jhâ' dân ghulâ nyembhâ ka ajunan 70 taon nèka ètarèma." Allah pas adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, coba bhândhing bhâjângnga, pasana, ibadana orèng 70 taon sè èbâghi ka engko' jâ. Coba bhândhing bân tang nè'mat sè èbâghi ka orèng jâ." Ètèmbhâng sareng malaèkat. Sè ètèmbhâng partama kalè sareng malaèkat, nè'matta duwâ' tèngal. Nè'mat sè laèn ghi' ta' ètèmbhâng. Duwâ' tèngal ètto' ètèmbhâng paparèng Allah dâ' ka orèng ka'dinto. Ternyata ibadah 70 taon, mon èghâbây bâlessna nè'matta tèngal duwâ' ka'dinto dâ' ka Allah, ta' sabhândhing ghi' rajâ'ân nè'matta duwâ' tèngal sè èparèngè Allah. Torè, Ka', maso' sowarghâ dimma mon ngangghuy amal, Ka'? Ontongnga ngangghuy rahmat, èngghi, Ka'? Insyaallah maso' sowarghâ kabbhi, amin. Mangkana manossa nèka bânnè karo tèngal, ghâjâ' bhâdhân, rè, Ka'. Susunan bhâdhân saos ghulâ bân sampèyan bân makhluk Allah sè laèn ta' padâ. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manossa èghâbây kalabân bentuk samporna luar biasa. Susunna saos, susunan manossa nèka bân makhluk Allah sè laèn ta' padâ. Manossa nèka bi' Allah sè palèng molja sabâ' palèng attas, cèthak. Marè cèthak, lè'èr. Marè lè'èr, bâu. Marè bâu, dâdâ. Bâbâna dâdâ, tabu'. Bâbâna tabu', ta' tao nyamana. Iyâ, sè pentèng la bâbâna tabu', to'ot, ghi, Pak. Coba bhândhingngaghi bân makhluk sè laèn, ghâlânon. Allah nèka aghâbây makhluk nyamana bârâkay, Ka'. Sapora, bârâkay nèka antara cèthak bân bângkongnga tèngghina padâ. Mon pas manossa padâ bân bârâkay, sè manjâ'â dâ' remma, Ka'? Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Allah aghâbây makhluk Allah sè laèn nèka, bâdâ hèwan nèka nyamana jerapah. Jerapah ka'dinto èparèngè lè'èr bi' Allah lanjhâng, bâdâ sè 4 mèter, bâdâ sè 6 mèter. Mon pas manossa padâ bân jerapah, Ka', nompa' mobil kalèma cèthagghâ bâdâ è lowar kabbhi dâ', Ka', èngghi. Ta' buwâ'na ghin pelkot è dâlem mobilla. Bâdâ makhluk Allah nèka kata', ta' andi' lè'èr. Mon sè jerapah lè'èrra cè' lanjhângnga, Allah aghâbây kata' lè'èrra tadâ'. Mangkana mon sampèyan bâdâ kata' lèbât, pas èyagghâ ta' atolè, bânnè kèng sombong, ro, Ka'. Bânnè to, kopi sampèyan, pas èko jhânjhâ kata' rè cè' sombong. Bânnè kèng sombong. Sè atolèya tadâ' lè'èrra, ro, Ka'. Toman mangghi bâdâ kata' atolè sampèyan. Adâ', mon bâdâ kata' èyagghâ pas atolè, kèng marè èkennèng panyak sepeda engkal lagi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Allah aghâbây jhârân. Jhârân nèka kowat. Sèra sè ta' ghettona ka jhârân. Jhârân nèka tong-sèttongnga hèwan sè ta' lessowan, Ka'. Bân ta' tèdungan. Jhârân nèka manjheng ngetthok, tèngghu bi' sampèyan, dimma bâdâ jhârân arèndhu. Manjheng, kowat. Ta' lessowan. Kèng makè la kowat nga' nèka, jhârân nèka mon neng-enneng ajhâilân. Anapa jhârân mè' ajhâilân? Polana ta' tao acopa. Ajiyâ ta' parcajâ sampèyan. Ajiyâ padâ iyâ mon èbâ. È dimma bâdâ jhârân acopa, Ka'? Bâh. Acopa nèka ringan, Ka'. Kèng jhârân ta' tao. Mangkana jhârân nèka ajhâilân. Lah, Tarè-tarè mon abahas nè'matta Allah. Dhâddhi acopa nèka nè'mat rajâ, ghulâ bân sampèyan bisa, jhârân makè la kowat, makè ta' lesso. Yâ, apa sè acopa ta' tao? Kocèng asim tokang, kocèng abâto tokang, kocèng awai tokang. Kèng mèsem ta' tao. Lah, enten mon èpèkkèr, apa bâdâ kocèng mèsem? Padahal hèwan sè palèng aghâjâ' nèka kocèng, mon bâdâ lèker burung kos èghâjâ'i. Kèng makè la aghâjâ' karo bâdâna tho', makè lebur ta' mèsem kocèng nèka. Apana polè pas ghellâ' nga' nèka, Ka'? Lah, torè-torè, dhâddhi mon abahas nè'matta Pangèran, ghulâ ta' abahas nè'mat sè rajâ, iman, Islam, apuh, nèka la jâ-rajâna nè'mat, Ka'. Pas ghi' ètambâi polè èparèngè arta luar biasa, apuh. Ghân nè'mat nga' nèka ghân bisana acopa bhâi, ternyata ghulâ bân sampèyan bhidhâ jhâu bân jhârân. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jhâ' ghellâ' sampèyan. Bhunten, kèng lè asokkor nèka. Mangkana, "La yadkhulul jannata ahadun minkum bi'amalih." Kalau mau masuk surga dengan amal, ta' bisa, Ka'. Jhâ' rèng nganduwâ' tèngal saos èghâbây propna amal 70 taon ta' bisa. Napa-napa polè nè'mat sè laèn ghulâ bân sampèyan. Bi' Allah èparèngè tèngal. Sala èparèngè tèngal ghi' èberri'in alès. Alès nèka bânnè coma untuk maghântheng. Faidana alès nèka, Ka', mon ngabâs ma' lè ta' solap. Alès nèka faidana mon ngabâs ma' lè jhâu. Kèng mangkèn bi' nè'-binè'an pas ècokor èpatadâ' rè, Ka'. Kapan tadâ' pas èghâbâyyaghi alès pasangan, èyallè pakaattasan. Ngallè pondasi. Abâ' jhâ' ghellâ' tako' teppa' ka binèna sampèyan, Ka'. Ta' cocok nèng Pangèran pas èghibâ ka acara mantan kolettung rè'-narè' kapan molè teppa' nè pello pas aghili arabiri dâi. Alès rè jhâ' kor-cokor, Bu'. Karna alès nèka bânnè coma untuk maraddhin. Fungsina alès nèka mon ngabâs ma' lè ta' solap, ngabâs ma' lè jhâu. Buktèna, orèng omor 90, alèssa tadâ' mon rèng towa nèka. Polana alèssa tadâ', rèng towa nèka mon nèngalè solap. Tèngghu bi' sampèyan orèng seppo mon nèngalè alèssa pastè ètambâi. Lan sapa nèka? Arapa mè' ètambâi alèssa? Alèssa tadâ' solap. Sè bâdâ bhâi cokor èpatadâ'. Alès bhâi nè'mat luar biasa, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana alhamdulillah, nè'mat sè èbhâreng Allah nya'-bânnya'. Arè mangkèn èsokkorin sareng Bapa' Haji Darissalam. Èparèngè dhunnya sè barokah. Nèka nyamana dhunnya barokah, Ka'. Èparèngè dhunnya pas èsadheka'aghi ka sampèyan nè. Nèka barokah. Nèka berarti nonjhu'aghi Bapa' Darissalam ka'dinto sè èpèkkèr akhèrat. Mon bânnè kèng marghâ akhèrat, nyangghu ta' èman, jhâ' larang ka'è, Ka'. Nyangghu ollè 50, cuman sè èpèkkèr bânnè urusan dhunnya. Nèka dâri Allah, èpabâli ka Allah kalabân cara sodako kadhi ka'dinto. Mandhâr ajunan sè rabu mangkèn ka'dinto jhughân karna nyuksessaghi acarana Bapa' Darissalam, mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Bapa' Darissalam mangkèn bânnya' biaya sè èpakalowar nè onto' sampèyan nè. Èsodakowaghi dâ' ka ajunan sadhâjâ nè, mandhâr bi' Allah èghântè'ana kalabân ghântè sè langkong samporna dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Sehingga tuan rumah samangkèn ontong, kaulâ bân ajunan sè hadir padâ ontong. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon, molodhân sholawat marè ghi' bhuru. Syukur marè. Mangkèn entar ka sè nomer tello' haul ghi. Ma' lè padâ ècapo' ghân dhiddhi'ân ngèdhâng, Ka'. Tinggal makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, ta' ènggi, Ka'? Hahaha, èko. Aji, maksodda sè èpadâ Pa' Ghulâ makè ghân dâ'-pandâ'ân kor maso', insyaallah è ghâressa manfaatdhâ, Ka'. Amin, Allahumma. Pon. Haul ka'dinto, ghellâ' bânnya' nyaman sè èbâca, Ka'. Ah, nèka sè èyakhonè. Nèka bagian keluargana dari keluarga besar dari Bapak Haji dari Salam. Sè èyakhonè. Haul ka'dinto faidana bânnya'. Tapè secara mendasar ca'èpon ulama, faida ka'dinto bâdâ tello' dari acara haul. Bi' dân kaulâ mangkèn èpadâ pa' sè tello' nèka marèn torè pas molè rèng-bhâreng. Yâ enten, sampèyan ta' molè ta' napa, Ka', ènggi. Ènggi kaulâ ghi' ngallè, ènggi marèn maoribbhâ bâdâ polè è Sampang. Sè partama, ponapa faidana haul mangkèn? Orèng sè ampon sèdhâ èdu'aaghi, orèng sè ampon sèdhâ èkèrèmè Fatihah, orèng sè ampon sèdhâ èkèrèmè sodako ghânjhârânna sareng Bapak Haji dari Salam, èkèrèmmaghi dâ' bângaseppona sè ampon sèdhâ, dâri almarhum Bapak Muhammad Jazuli, Abdul Basit, Pak Suli, kabbhi nèka sè ampon ètolès asmana. Bân otabâ keluarga-keluarga sè ta' katolès asmana ka'dinto. Sè partama, faida haul ka'dinto ca'èpon ulama, du'aan lil amwat, dhâddhi du'a dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Pasèra'a saos orèng adhingghâl dhunnya, pas bi' sè odi' èdu'aaghi, pas bi' sè odi' èyaholè, maka sè sèdhâ ka'dinto èparèngè kasalameddhân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Bânnya' dhusana sè sèdhâ. Kèng mon bi' sè odi' èmènta'aghi sapora, kèng mon bi' sè odi' ènyo'onnaghi dâ' ka Allah, maka sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah èsapora sadhâjâ dhusana. Amin. Allahumma. Meskipun mangkèn, pas bâdâ kalompo'-kalompo' sè adhâbuwâghi haul ka'dinto bid'ah, molodhân bid'ah, ngèrèm ghânjhârân dâ' ka orèng sèdhâ nèka ta' dâpa'. Mon ngèrèm ghânjhârân ka orèng sèdhâ nèka ta' dâpa', Kanjeng Nabi ka'dinto ta' kèra ngajhâri badal haji. Kanjeng Nabi mè' ngènga'aghi badal haji ketika bâdâ sèttong orèng binè' sèdhâ, rèng seppona, akhèrra nyo'on èdhi untuk èhajjhâghi bi' Kanjeng Nabi, èkèngèngaghi, nonjhu'aghi ghânjhârânna orèng odi' bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè sèdhâ. Jelas? Paham, ènggi? Mangkana ghulâ asli ta' osa parlo dalil, Ka', mon karo masalah dâpa' ghânjhârân. Serrèng ghulâ ngabâlâ. Ghulâ nèka toman ètelpon bi' orèng Malaysia, Tad. Ghulâ ngèssè'è pulsa, Tad. Tèngghuwâghi maso'. Dâri Malaysia nelpon. Ètèngghu bi' ghulâ HP. Alhamdulillah, 50.000 maso', Ka'. Pulsa dâri Malaysia ka Madhurâ 50.000 maso'. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa jiyâ, Ka'? Mè' cè' sarana ghâllu ènggi. Nèka mon dâpa' dhâgui kala-kalan, lho. Artèna ta' osa ka dalil, mon dalil Qur'anna ghenna'. Allah è Qur'an dhâbu sanèka, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum, wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Ayat nèka nonjhu'aghi bahwa ghânjhârân bisa èampongngaghi ka rèng laèn. Mon jhâ' sowarana ta' padâ bâdhi Tad Jamal, Ka'. Jhâ' nèterrèkaghi dhi' ghulâ mon nyèmpè' ta' kèpè', ènggi. Oh, ghulâ lambâ' toman atanya ka orèng, "Dâ' remma sowara mon terro nyamana jhâng ghulâ?" Bi' orèng èbâlâi, èsoro jhâ' ngakan sè sap-kasap. Ghulâ la ambu ta' toman ngakanan dâun jhâtè. Mèla karna pana. Mon terro nyamana sowara èsoro jhâ' ngakan sè mengandung minyak. Ghulâ ta' toman ngakanan jerigen, eblek. Gila, dâ-bâdâ nyocol bâdân lagi, Ka'. Walladzina amanu, orèng-orèng sè iman ka Allah. Wattaba'athum dzurriyyatuhum, bi' na' potona pas ètoro' bunte'. Alhaqna bihim dzurriyyatahum, maka èpangamponga sowarghâna, ètoro'aghina. Artèna, maso' sowarghâ kèng ngampong sowarghâna orèng tu. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng rèng towa makè la èampongè ghânjhârânna, makè dhiddhi' ghânjhârânna ta' lowang. Ayat nèka ca'èpon Ibnu Abbas nonjhu'aghi ghânjhârân bisa èampongngaghi dâ' ka orèng laèn. Mangkana mangkèn ghulâ bân sampèyan ngèrèm ghânjhârân nèka dâ' sadhâjâ kalowarghâna Bapak Haji Darussalam. Maka sadhâjâ kalowarghâna Bapak Haji Darussalam mangkèn sè ampon sèdhâ, sè èkhosos ka'dinto sadhâjâ mangkèn kèngèng maghfirah, èsapora sareng ajunan Allah sadhâjâ dhusana. Amin, Allahumma. Bâdâ sè adhâbu sanèka, "Bâ, ca'èpon ta' dâpa' orèng ca-maca è dâlem kobhur. Ca'èpon ulama bâdâ khilaf. Sè bâdâ adhâbu ta' dâpa' nèka ca'èpon ulama, mon tadâ' sala sèttong dâri sè tello'. Mon bâdâ sala sèttong dâri sè tello', orèng ngèrèm ghânjhârân ka lem kobhurân nèka dâpa'. Ponapa sè partama? Dâri ana' ka rèng towa. Mon dâri ana' ka rèng towa, Ka', maka nèka bi ittifaqil a'immah, kalabân kasepakatanna para ulama sadhâjâ adhâbuwâghi, mon ana' andi' kalakowan bhâghus ka rèng towa nèka napa-napa polè kèng èkhosos. Ta' èkhososaghi, aghili dhibi', Ka'. Ra ghâgghâr, tinggal, tinggal, ta' napa. Nèka ghâgghâr polè dhâggi'. Torè. Nah. Mangkana mangkèn nèka, mangkèn nèka. Mon dâri ana' ka rèng seppo nèka napa-napa polè èkhosos. Ta' èkhosos nèka aghili dhibi'. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Dâri ana' ka rèng towa nèka makè ta' èkhosos, aghili. Ajunan ghellâ' maca Yasin. Rèng seppona ajunan kan ta' èkhosos. Kèng makè ta' èkhosos, rèng seppona ajunan mangkèn bâdâ è sapora, Ka'. Amin, dâi, Ka'. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Sampèyan mon nèngghu pangajiân, makè ta' nyambita aghuli lèka, Ka'. Ma' lè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Pas engko' sè sossa ngajhi è dinna' rèya. Dhâddhi sadhâjâ bângaseppona ajunan mangkèn bâdâ è sapora, Ka'. Allahumma. Mon bi' ghulâ ngen-kangen, mon bi' ghulâ kèr-pèkkèr, Ka'. Mangkèn nèka sampèyan bân Pa' Haji Darissalam, ontongan sampèyan, Ka'. Mon Bapak Muhammad Jazuli, Bapak Abdul Basit, Pa' Suli, Kè Haji Kusairi, sadhâjâ bângaseppona Pa' Darissalam nèka è sapora, patot è sapora dusana, Ka'. Arapa? Rajâ modhâlla acara mangkèn nèka. Haram ta' cokop 50 juta mangkèn nèka. Èngghi napa èngghi? Ta' cokop, dhâddhi mon è sapora wajar. Arapa? Amodal. Bâ mon ghulâ bân sampèyan kan karo amodal mangkèn nèka. Kèng makè la kèng amodal bâriyâ, Ka'. Kèng seppona bâdâ è sapora dusana. Amin, Allahumma. Ontong ta' ontong sampèyan? Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, Ka'. Lantar ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Apa, Cè'? Apa tinggal lèngghi sapora? Nèka hebat, Ka'. Nèka hebat, Ka'. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ghânjhârânna ajunan sè èbâca ghellâ' aghili ka rèng towana langsung. Èkèrèmmaghi dâ' ka bângaseppona Bapak Haji Darissalam. Ka rèng seppona ajunan padâ aghili. Arapa? Ajunan sè onèng maca Yasin, rèng seppona lambâ' sè mangajhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana ana' nèka bhâghus ta' bhâghus kan ghârâ-ghârâ rèng towa. Mon lambâ' kan mon na'-kana' sakola lambâ', SR, bânnè SD, SR. SD kan mangkèn sekolah dasar. Lambâ' SR kan bânnè ABC sè èajhârraghi. Hana caraka data sawala mon ana' langka bapa' sè sala, èko. Artèna napa? Ana' bhâghus ta' bhâghus, rèng towa sè nantowaghi. Ajunan onèng ngajhi, rèng towa sè mangajhi. Mangkèn ajunan ngèrèm ghânjhârân dâ' keluarga besar almarhumin almarhumat dâri keluargana Bapak Haji Darissalam sè sèdhâ. Maka sè sèdhâ dâri keluargana Bapak Haji Darissalam è sapora, rèng seppona ajunan padâ è sapora. Sadhâjâ almarhum sè sèdhâ. Bânnè rèya, Ka', sè sèdhâ, Ka'. Nyarè sè odi' rèya ghi' nèka. Enjâ' tako' bi' sampèyan pas èkoca', ghi' ngodâ sè matè tako' pas èko. Apa toman ghulâ pangajiân acara haul bhuto ghulâ sè èpasang, bâbâ pas ngoca', "Mè' cè' ngodâna sè matè èko." Nè'-binè'an pas nyambit, "Mennè kana' mè' cè' ghântengnga èko." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon dhi' ana' ka rèng towa, boh, nyono', Ka'. Dhâddhi mon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', mon bânnè dhi' ana' dâri rèng towa. Mon bânnè ana' ka rèng towa. Mon dhi' ana' ka rèng towa. Napa-napa polè kèng pas sampè' è rajâ nga' nèka. Ta' maso' sowarghâ kabbhi keluargana Bapak Haji Darissalam. Marè abhâjâng sampèyan pas ngangka' tanang. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Maka rèng seppona ajunan sè sèdhâ bi' Allah èsapora kabbhi dhusana. Allahumma. Makana jhâ' kaloppaè marè abhâjâng. Duwâna du'a nèka. Bâca. Palalanjhâng ghâllu, aobâ ka sè pandâ'ân. Astaghfirullah li wa liwalidayya. Astaghfirullah li wa liwalidayya. Astaghfirullah li wa liwalidayya. Rèng seppona ajunan sè sèdhâ èsapora. Lanjhâng ghâllu, obâ ka sè pandâ'ân polè. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Rèng seppo lakè' sè sèdhâ èsapora bi' Allah. Rèng seppo binè' padâ sèdhâ. Pasang kèya ma' lè padâ èsapora. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Majhâdhi' matè tello'. Sebbhut nyamana, sanèmsana du'a malè bâdâ sapora, Ka'. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa satuki wa misnari, astaghfirullah li abi. Ajiyâ mon èbâlâi, pas dâ' iyâ rèng dinna'. Wa teppa' karè ngapa sè kowan? Ongghuwân rè, Ka'. Apa torot, Ka'? Hah? Jadi, sè pentèng la madâpa', Ka'. Oh, sapa kotak bener? Enjâ' apalagi ngatello' orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon dâri ana' ka rèng towa dâ' ta' dâpa', Ka'? Ghi? Dhâddhi, mon bâdâ adhâbu, "Ta' dâpa'." Nèka mon bânnè dâri ana' ka rèng towa. Mon dâri ana' ka rèng towa, tadâ' khilaf. Bi ittifaqil a'immah, sadhâjâ adhâbu dâpa'. Anapa? Rèng towa ka'dinto sabâb kaulâ bân ajunan onèng ngajhi. Napa-napa polè sampèyan ka'dinto pas sampè' èkhosos. Kèng ngajhi, ngajhi Qur'an bâriyâ, Ka'. Oh, sampèyan nèka sadhâjâ bi' Allah ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka rèng seppo kaulâ ajunan. Mangkèn ghellâ' ajunan maca Yasin, mon Yasin ollè 100.000, sampèyan ollè ghânjhârân 100.000. Kalowargana Bapak Haji dari Salam ollè 100.000, 100.000 jhughân èkèrèmmaghi ka rèng seppona ajunan. Bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ili, ghânjhârânna sampèyan ta' lowang, bânnè pas 100 èbâghi tello' bânnè. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mon bâdâ adhâbu ta' dâpa', ka'dinto mon ta' èbâca ka kobhurânna. Mon èbâca ka kobhurânna, maka ulama sepakat ka'dinto dâpa'. Meskipun bânnè rèng towa, ghi' bhuru kan rèng towa, ana' ka rèng towa, makè ta' èkhosos dâpa'. Mon èbâca ka kobhurânna makè la bânnè ana' dâpa', Ka'. Bâdâ kobhurânna orèng è kanto ta' kennal. Sampèyan pas entar ka attas kobhurânna pas langsung ngajhi, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin." Sè apal la karo Yasin tok. Yâ, mon apal la karo Yasin, jhâ' tambâ tako' nyalèdhâr, Ka'. Kan bâdâ rèng maca Yasin nèka èpaterros, dâ'-adâ' nyaman. Marèna pan ka' kemman. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sampèyan bâdâ kobhurân, ngajhi è attassa kobhurân. Ta' èkhosos, Ka'. Kèng ngajhi è attassa kobhurân, dâpa' ka bâbâna. Dalilla, sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto è Madinah, è kebbhun korma nèka bâdâ duwâ' kobhurân, duwâ' kobhurân ka'dinto èsèksa. Nèka neng Sahih Bukhari. La Kanjeng Nabi pas makon sahabat ngala'aghi pappana korma. Karna duwâ' nèka neng kobhur nèka tempona èsèksa. Sèttongnga gara-gara akemmè ta' bersè. Jhelling tadâ' orèng, tadâ' orèng, pas manjheng ser, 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 pas èsentè' konco ngono. Empon ta' osa tersinggung, Ka', bânnè sampèyan nèka. Adâ', mon bânnè rèng kanto nèka bânnè rèng larangan. Nèka sè bânnya' rèng Indonesia, Ka'. Mon è kanto adâ'. Nyarè ambâ' molèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer sèttong, yamsyi bin namimah. Abâ'-jhubâ'aghi orèng, du-ngaddu orèng. Ma' mangkèn zamanna medsos nèka. Sèttongnga ajhubâ'aghi, kèrèm polè, jhubâ'aghi, akèrèm. Mangkana mangkèn nèka zaman fitnah, sènga' tè-ngatè, Ka', tè-ngatè. Kaulâ bân sampèyan ta' noro' nolès karo kèng noro' maca, tapè dusana padâ. Ta' noro' aghâbây video, kèng noro' ngèdingngaghi, noro' èsettèl. Mangkèn kan bâdâ sèttong Habib, sèttongnga sè senneng nyanjung dâ' ka Habib nèka. Sè laèn sè jhubâ' co-ngoco nyalè dâ' ka Habib nèka. Sè lebbi bahaya polè, sè abâ'-jhubâ'aghi Habib nèka, sè abâ'-jhubâ'aghi Habib kèya. Ah, nèka bahaya kaulâ bân sampèyan nèka. Noro' akamma sampèyan nèka. Mon sampèyan sampè' noro' ka Habib sè èbâ'-jhubâ'aghi, berarti adukung Habib sèttongnga. Kèng bâji' ka Habib sè èjhubâ'aghi. Nèka bahaya. Otabâ sampèyan lebur ka Habib sè èjhubâ'aghi, sampèyan bhâkal ajhubâ'aghi ka Habib sè abâ'-jhubâ'aghi. Dhâddhi sampèyan mon la Habib padâ Habib ajhubâ'aghi, nèka serba kalèro sampèyan. Noro' asè kamma bhâi pagghun sala sampèyan. Mangkana mon bâdâ Habib, pas èbâ'-jubâ'aghi bi' Habib sè laèn, langkong aman, neng-enneng. Ta' osa akomentar, ta' osa tèngalè, tinggal. Habib sèttonga bhendher, Habib sèttonga bhendher. Duwâ' nèka padâ dzurriyah Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan mon sampè' abâ'-jubâ'aghi ka sala sèttonga Habib nèka, dâ' remma budiyân sè akatènga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mon na' potona bi' kaulâ bân bi' sampèyan èbâ'-jubâ'aghi. Paham ghi? Mangkana sènga', ta' osa abâ'-jubâ'aghi. Bi-lebbi Habib, ulama, bi-lebbi na' potona Kanjeng Nabi. Makè la paddhângnga tanpa jubâ' katèngal, pala sampèyan ta' kasokan, ta' osa tèndhâ. Kèng jhâ' bâ'-jubâ'aghi, bahaya, Ka'. Paham ghi? Dhimèn è Bhângkalan nèka, Allahu yarham, Kè Fuad Amin. Mantan bupati, Kè Fuad Amin nèka kan dzurriyah Syaikhona Kholil. Ketika Kè Fuad Amin ka'dinto nabâng bupati dhimèn, bi' kèyaè sè laèn, bi' rival, bi' mosona, nèka èbâ'-jubâ'aghi ketika kampanye. Anu, Kè Fuad Amin nèka ta' saè, jubâ' sanèka, ta' bhâghus sanèka, jhâ' pèlè. Marè abâ'-jubâ'aghi kèyaè nèka pas adhâbu sanèka. Kèng ghulâ makè abâ'-jubâ'aghi Kè Fuad Amin, sènga' sampèyan jhâ' noro' abâ'-jubâ'aghi, lho. Karo ghulâ sè abâ'-jubâ'aghi, namong sampèyan jhâ' abâ'-jubâ'aghi. Anapa? Mon sampèyan abâ'-jubâ'aghi, sampèyan kennèng bâlât. Mon ka ghulâ, ta' kèra jhâ' compo' bâlât padâ lar-kalèr, èko. Artèna napa? Mon Kè Fuad Amin abâlâdhi ghânèka, nèka padâ abâlâdhâna kèya. Arapa? Tingkatta padâ, Ka'. Padâ dzurriyah Syaikhona Kholil. Dhâddhi padâ. Mon Habib abâ'-jubâ'aghi Habib sèttonga, tinggal. Makomma padâ Habib, bâ. Mon Habib sèttonga abâlâdhân, makè Habib sèttonga padâ andi' bâlât. Kèng mon ghulâ bân sampèyan ollè bâlât bâriyâ, ta' kèra aberri' bâlât, Ka'. Sè andi' parèng karo bâlât. Paham? Mangkana sènga' tè-ngatè, yamsyi bin namimah, èsèksa. Akemmè ta' bersè, èsèksa. Kanjeng Nabi pas makon, èpakon ngala' pappana korma. Èsèbâ' duwâ' pappana korma nèka. Ètèccekkaghi è attassa kobhurân nèka. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "La'allahuma ayyukhaffafa ma lam yaybisa." Duwâ' sè è alam kobhur rèya èparèngan bi' Allah sèksana salama tèccekan korma sè bâdâ è attassa rèya ghi' ta' kerrèng. Arapa mè' sanèka? "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sadhâjâ bu-tombuwân nèka maca tasbih ka Allah, Ka'. Bhungkana gheddhâng maca tasbih ka Allah. Bhungkana jhâmbhu maca tasbih ka Allah. Mangkana pappana korma ètèccekkaghi è attas kobhurân, maca tasbih ka Allah. Salama pappana korma becca ghi' ta' kerrèng, maca tasbih ka Allah. Ghârâ-ghârâ maca tasbih è attas kobhurân, sè è alam kobhur sèksana èparèngan. Tasbihna pappana korma afaida ka sè matè è alam kobhur, napa-napa polè orèng jheng-manjheng kong-nèngkong è attas kobhurân ta' dâpa'a ka bâbâ. Kor jhâ' nèngkong akemmè, Ka'. Accènna sè dâpa' mon èkemmè bi' sampèyan. Paham? Jelas? Nèka hadis sahih. Mangkana rèng larangan lambâ' mon nyalasè ka kobhurân malem Jumat, marè maca Yasin pan molèya. Kan nyarè kaju èpotthèk pas ètèccekkaghi, ta' ènggi, Ka'? Kan bâdâ sanèka. Bâdâ hadis sèro, Ka'. Kèng polana pappana korma tadâ', ya ngala' pappana jhâtè. Kan padâ. Mangkana ca'èpon ulama, mon sampèyan andi' kobhurânna bângaseppo, tèngghu jâgâ. Kobhurân nèka jhâ' sampè' ghundhul, Ka'. Jhâ' sampè' è attassa kobhurân nèka tadâ' men-tamennanna. Mon bâdâ kobhurân èbersè'è, sè èbersè'è è èrèngnga kobhurân. Mon è attas kobhurân kessèr bâkassa jhâ' dhâbu', jhâ' li-ghuli. Ma'lè bâdâ sè maca tasbih dâ' ka Allah, ma'lè sè è bâbâ ka'dinto amanfaat. Mangkana tèngghu kobhurânna bângaseppo mon nyalasè, ro mon pas ghundhul, Ka', ngèbâ'aghi men-tamennanna nè'-kènè'an ro lang-lalangan, bâng-kembângan. Jhâ' jâ-rajâ pas ètemmènè bhungkana accem dhâggi' bi' sampèyan. Burdhu' kobhurânna ènggi. Paham, Ka', ghi? Iyâ, Ka', lekkas paham dâ' lebur, lekkas molè marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer sèttong napa ghellâ', Ka'? La dulat. Èlang. Ya, ghi' ta' toron, la kènè' kaloppaè kabbhi. Sè nomer sèttong dâri ana' ka rèng towa, ulama sepakat, dâ. Sè nomer duwâ' èbâca ka kobhurân, Ka'. Nèka pastè dâpa' nèka. Nah, sè nomer tello', sè pastè dâpa', sè jelas dâpa' nèka, mon ètotop kalabân du'a. Kadhi mangkèn nè, ajunan sè rabu kan bânnè pottrana almarhumin nèka, bânnè. È kanto kan bânnè kobhurânna, bânnè. Tapè kan ètotop bân du'a dhâggi' nèka. Lah, mon ètotop bân du'a nèka dâpa'. Imam Syafi'i sè adhâbu bahwa ngèrèm ghânjhârân nèka ta' dâpa'. Sè ta' dâpa' nèka ca'èpon Imam Syafi'i mon ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, makè Imam Syafi'i adhâbu dâpa'. Kèng mangkèn bi' orèng pas ètogel, "He, sampèyan nèka noro' madhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i adhâbu ngèrèm ghânjhârân ta' dâpa', sampèyan mè' ngèrèm ghânjhârân." Imam Syafi'i sè adhâbu ta' dâpa' nèka mon ètotop kalabân du'a, dâ. Paham, ghi? Mangkana kan dhâggi' kan pastè sanèka. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma sabbahna wa ma hallalna hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim wa khususan ila hadratir ruh Bapak Muhammad Jasuli. Kèng mon èterrossaghi nyangghu marè pangajhiânna rè ka'dinto. Kan ètotop bân du'a lagi. Ah, mon ètotop bân du'a, makè la bânnè dâri ana', Ka'. Kèng mon ètotop bân du'a, makè la ta' èbâca ka kobhurra, enga' mangkèn nèka. Maka sadhâjâ ka'dinto langsung dâpa' dâ' ka sè sèdhâ. Dhâddhi mangkèn nèko lebângan nyaksè'è nè. Sè sèdhâ sè ètolès nè, otabâ sè ta' ètolès dâri kalowargana Bapak Haji dâri Salam. Èsapora sadhâjâ dusana. Amin. Bân sadhâjâ bângaseppona ajunan sè ampon sèdhâ, meskipun ghellâ' ta' èkhosos secara khusus, sadhâjâ ka'dinto ampon èsapora kalabân parpangghiyân mangkèn. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan mon maca Yasin è compo' malem Salasa, mon malem Jum'at maca Kulhu è langghâr marè abhâjâng maghrib, jhâ' kaloppaè, Ka', totop kalabân du'a. Ma'lè ka majhâdhi' dâpa', ma'lè dâ' ka tarètan dâpa', ma'lè dâ' ka mattowa dâpa'. Dhâddhi sampèyan mon malem Jum'at è compo' maca Yasin, maca tahlil, maka marèna totop kalabân du'a, Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tat, ghulâ ta' tao ca' Arab, jhâ' lambâ' ta' mondhuk. Pola ta' tao ca' Arab, dinah jhâ' maksa ca' Arab. Ngghi? Tako' marèna Allahumma pas cengngeng sampèyan. Pola ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Èngghi napa èngghi? Padâ. Sè pentèng pasopan, "Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan Towan sadhâjâ pamaosan dâri surah Yasin, Kulhu, tahlil bân sadhâjâna sè èbâca padâpa'aghi, ya Allah, ghânjhârânna èhadiya'aghina." Sè partama, dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' sadhâjâ kalowarga, dâ' sadhâjâ para wali-wali, dâ' sadhâjâ para alim ulama, terutama pangaseppo-pangaseppo bhâdhân kaulâ sè ampon adhingghâl omor. Nah, padâ. Tat, engko' ghu tao sè abhâsa, jhâ' engko' abit è Pontianak. Dhâddhi abhâsa ta' tao. Iyâ, pola ta' tao abhâsa, jhâ' abhâsa padâ, Ka'. Dhâr-nyandhâr bun tèmorra langghâr, Pa'. Koccanna pamèrèng. Ma'lè ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' tao pa-apa sakalè. Pangka' tana. Ya Allah. Ajiyâ padâ iyâ dinna' dâ' monè polè. Ongghuwân, Ka'. Iyâ, pola ta' tao, Ka'. Napa apa, napa mèrèng koccanna, la. Allah. Sè èbâca cè' padâpa' kabbhi, Pangèran. Ongghu marè mèrèngngaghi, Ka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Enga', padâpa'aghi, Pangèran. Sè èbâca ghi' bhuru kan bâdâ Yasin apa kan ghi' bhuru kan. Iyâ, mangkana jhâ' rèng ana duwâ kèng ta' tao bâdâ remma'a, Ka'. Ta' napa sè pentèng pasopan. Ka' emba, tarètan. Oh iyâ, mattowa berri'i dhiddhi', yâ. Sènga', lho. Can malaèkat jhâ' por-pora colong, lho, ko. Pola ta' abhâsa, jhâ' abhâsa, kèng mon paghi' bâdâ iyâ bânnè akan dâ' ka majhâdhi', ngono, yâ. Dhâddhi pola ta' abhâsa, iyâ pasopan, ro, Ka'. Dâpa' dâ' ta' dâpa', Ka'. Ghi? Dhâddhi sadhâjâ sè èbâca mangkèn ka'dinto dâpa' dâ' almarhumin almarhumat, sadhâjâ mangkèn kalabân parpangghiyân ka'dinto èsapora sareng Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Semoga sadhâjâ sè hadir lanjhâng omor tor barokah. Bisa along-molong amal saè, amal bhâghus. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah, ta' èpasèdhâ'â mon ta' dâgghâ bisa aziarah ka Mekkah Madinah. Amin. Ta' èpasèdhâ'â mon ta' asango la ilaha illallah. Amin. Mandhâr apolonga polè ka sowarghâ, rè, Ka'. Sehingga bânnè coma apolong bhunga senneng è ka'dinto bisaos, sampè' ka akhèrat mandhâr padâ apolong. Amin. Mangkana, orèng soleh nèka bisa nyafa'ati, Ka', bisa ngèbâ ka sowarghâ. Sèra dâri ajunan sè maso' sowarghâ. Bhâkta sè laèn, Ka'. Mon ghulâ bâdâ è lowar, matoro'a, ghibâ'aghi, Ka', mon sampèyan maso' sowarghâ kalabân alasan soleh, karna orèng soleh ka'dinto bisa nyafa'atin. Ghibâ'aghi ka sowarghâ. Jhâ' maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân, Ka'. Makè maso' sowarghâ mon kadhibi' ghângghu. Apa èkalako mon bi'-dhibi'ân? Entar ka bârâ' tadâ' orèng, entar ka dâjâ adâ' orèng sakalè. Po'-capo' kalowar polè sampèyan èngghi. Torè areng-sareng budiyân sanèka. Amolotan polè sanèka budiyân sowarghâ areng-sareng. Insyaallah padâ salamet. Amin. Allahumma. Jadi tujuan haul sè partama ka'dinto du'aan lil amwat, adu'aaghi ka orèng sè sèdhâ. Sè nomer duwâ', birran lil aba'i wal ummahat. Ngabhâktèna ana' dâ' ka orèng towa duwâ' sè ampon sèdhâ. Dhâddhi ngabhâktè nèka ta' coma ketika ghi' odi', makè sèdhâ padâ bisa ngabhâktè ka orèng towa. Terros napa bhunten nèka? Èngghi. Iyâ, Ka', kala atanya ghâllu, tako' dâpa' ka bengkona, ghulâ bi' sampèyan pahè-pèsoè. Sakèng marghâna Colong Holil, cè' lanjhângnga, billahi engko' ta' ollè ngarè', ko'. Ètèmbhâng ko' kèng pèsoè dhâggi' angola amèdhâ bhâi, èngghi, nya. Terros, ghi? Pokok mon lèbân ghulâ, Ka'. Mangkè sampè' Isya, mayu. Sampè' kol 5, sampè' kol 5, Ka', ghi? Siap lèngghi sampè' kol 5? Siap toju' sampè' kol 5? Lah, jhâ' aghuliyân mon ta' dâgghâ kol 5, ghulâ molèya ka adâ', Ka', èngghi. Ta' ajâgâ sampè'. Dhâddhi, ngabhâktè ka orèng seppo duwâ' nèka bânnè coma ketika ghi' odi', makè sèdhâ bisa. Ketika Rasulullah ghi-lèngghi'ân kalabân para sahabat, "Idz ja'ahu rajulun min Bani Salimah, 'Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?' Qala, 'Na'am. As-salatu 'alaihima wad-du'a'u lahuma.'" As-salatu 'alaihima wal istighfaru lahuma. Kanjeng Nabi, mon rèng towa la sèdhâ bâ' bâdâ'â kalakowan bhâghus sè bisa èkalako. Mon rèng towa ghi' odi', ta' osa tanya'aghi. Pabhâghus, sè terroè bâghi, mon ta-mènta dhuli berri', mon mènta ater dhuli ghibâ. Bhâsana paalos, nèka ghi' odi'. Mon la matè bâ' bâdâ'â kalakowan bhâghus sè bisa èkalako, Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâdâ." Ponapa? "As-salatu 'alaihima wal istighfaru lahuma." Adu'aaghi nga' mangkèn nè, alako bhâghus ka rèng towa duwâ'. Bahkan neng kitab Ihya Ulumuddin, ka'dinto bâdâ hadis sè lebbi jelas polè. Ibnu Sirin adhâbu sanèka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya, "Innar rajula la yamutu walida wa huwa 'aqin bihima, fayad'u Allaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin." Bâdâ sèttong orèng lakè', ghi' odi'na orèng lakè' nèka langka ka rèng towana, korang ajhâr ka rèng towana, masakè' ka rèng towana. Mon èro-soro ta' endâ', mon èkoca'è alabân. Mangkèn rèng seppona ampon sèdhâ. Padâ remma rèya. Lambâ' ghi' odi'na langka, masakè'. Mangkèn rèng towa ampon sèdhâ. Tapè, "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima." Kèng ana' nèka kapan rèng towa matè, èdu'aaghi bi' ana' nèka ta' bu-ambu bân marè abhâjâng. "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Maka ana' sè korang ajhâr ka rèng towa nèka, Ka', kèng polana pan sèdhâ bi' ana' nèka èdu'aaghi, maka ana' ka'dinto ta' ètolès ana' dârâka, bi' Allah èhapus, pas ètolès ana' sè ngabhâktè ka rèng towa. Hebat napa ta' hebat? Nèka bâdâ neng Ihya Ulumuddin. Dhâddhi hadis ka'dinto ècarèta'aghi bi' Ibnu Sirin, la korang ajhâr ka rèng towa, la langka ka rèng towa. Kèng mon sèdhâ èdu'aaghi, ta' ètolès ana' dârâka, ètolès ana' sè ngabhâktè. Ca'na sapa, kana'? Iyâ, ca'na Tad Holil, koca'na makè langka ghi' odi'na korban matè, Holil, kana'. Ajâ koca'na ètolès ngabhâktè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, mayu pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi ghâllu, èko. Kapan matè ghu'-lagghu' du'aaghi, bânnè sanèka maksodda, Ka'? Solusi sè dhimèn ta' sempat mènta sapora, mangkèn la ètinggalaghi, du'aaghi, makè sapora sadhâjâ. Sè nomer tello', ponapa faèdana haul? Tadzkiratan lil maut. Ngènga'è abâ' jhâ' abâ' bhâkal padâ'â matè. Sehingga mon la aromasa jhâ' bhâkal matè, insyaallah ngastètè bân ngabhâktè dâ' ka Allah, insyaallah salamet. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', Ka', karna ampon asar, ampon tèngghi. Ma'lè padâ kacapo'. Tuan rumah, Bapak Haji Darussalam, rajâ biaya sè èpakalowar nèka, mandhâr bi' Allah èghântè'ana kalabân ghântè sè langkong samporna dhunnya akhèrat. Mandhâr ètarèma'a ghânjhârânna, mandhâr bi' Allah èpasajân suksessa usahana. Ajunan sè rabu, lesso, Ka'. Ajunan paya, ajunan andi' lako è compo'na bâng-sèbâng. Kèng dhemmi nyamporna'aghina keluarga Bapak Haji Darussalam entar ka kanto adântè', Ka'. Dhâri ghellâ' kol 1 sampè' mangkèn pokol 3. Ajunan bânnè kèng ta' paya, kèng dhemmi nyamporna'aghi sampè' acara nèka sukses gara-gara ajunan rabu. Ghulâ dhi Bhângkalan makè u-jhâu ka kanto, kèng mon sampèyan tadâ' entar, gagal acara rè, Ka'. Dhâddhi acara nèka sukses gara-gara sampèyan. Ta' ènggi, Ka'? Ghulâ karè dâteng u-jhâu, kèng sampèyan tadâ' entar. Kan burung acarana. Polana kadhung karè 3 jam parjhâlânan makè tadâ' orèng, ghulâ paghuna pidato. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng matè mor pas ngoca', "Eh, ta' bârâs, èko." Dhâddhi acara nèka sukses gara-gara ajunan rabu, Ka'. Èdu'aaghina mandhâr lanjhângnga omor sampèyan, Ka'. Rejhekkèna mandhâr padâ'â ghâmpang untuk salat ibadah ka Allah. Mandhâr èpasalamet dhunnya akhèrat. Na' potona sampèyan mandhâr padâ'â bân Pa' Daris Salam. Ketika ajunan bingkèngan sèdhâ bi' na' poto, kaulâ bân ajunan padâ èdu'aaghi sehingga padâ salamet. Amin. Bân mandhâr apolonga jhughân sampè' ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Sanaos sambi aghâjâ', kèng ngaposi sampèyan ma' lè ta' ngantok. Ta' ènggi, Ka'? Sapora tako' bâdâ bhâsa sè èangghep cangkolang, èangghep korang sopan, saporaaghi, Ka'. Tak nyentak jhâ' onjhâng kèya. Bânnè kèng nyentak, Ka'. Kèng mon èpakènè' sampèyan asarèn. Bâ kaulâ pidato, "Torè patako' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan matèya." Enjâ' è budi, Pak, nyambit baung. Dhâddhi èpakajâna ka bânnè kèng nyentak, kèng sampèyan ma' lè binar. Kan binar la, ta' ènggi, Ka'? Ayu molè mon la binar, Ka', ènggi. Nyo'on sapora, semoga bi' Allah tapangghi polè neng kasempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah, mandhâr kabhârengan hidayah bisa èamallaghi. Manabi sala, ombâr dâri Kholil Yasin, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.